welcome back to YouTube channel. Kali ini aku mau nge-vlog Squishy and Slime. Tapi kali ini aku mau kasih tebak-tebakan dulu ya ke kalian. Tebak-tebakannya adalah ikan yang sombong. Kalau kalian tahu, kalian boleh jawab di komentar bawah ini ya. Terus yang kedua, ikan yang ada di 17 Agustus. Kalau kalian tahu, kalian juga boleh tulis di bawah. Oke guys, sekarang kita langsung aja ya ke vlog Squishy and Slime-nya. Let's get started. Nah, vlog Squishy and Slime kali ini adalah yang pertama adalah Squishy Hello Kitty yang super keras. Aku sih sebenarnya punya, maaf ya suara aku rada serak soalnya lagi pilek juga, lagi batuk gitu, lagi serak aja suaranya. Ini sebenarnya aku kalau mau squeeze susah ya, sebenarnya sih bukan squeeze mainan, tapi ya aku mau squeeze aja lagi, soalnya lagi males. Soalnya squeeze aku banyak, tapi aku lagi nggak mau squeeze itu semua karena itu pada baru semua, jadi aku nggak mau koleksi semua, nggak mau. Pokoknya aku tuh kalau buat nge-live aku nggak mau bagus-bagus. Ini super keras banget. Nah yang kedua, paket endorse dari BUMN. Nah ya, paket endorse mana? Ya ampun, paket endorse kagak dimasukin, saya tuh kok bisa ini. Jadi ini paket endorse. Sorry ya, itu tadi ada WhatsApp gitu, jadi maaf banget kalau misalnya ada terganggu. Ya, yang kedua slime blue glossy plus glitter blue. Nih. Dulu ya. Sorry banget kalau misalnya gelap. Soalnya emang gelap ya, sorry banget jadinya. Oke, itu tadi yang slime. Sekarang kita ke pertanyaan keempat, Squishy panda banter ya guys. Sorry ya kalau misalnya rada mending, soal kameranya susah. Nah itu tadi apa, Squishy panda ban ya. Ini ada flash, makanya aku tuh kalau mainin terus langsung flash ini, jadi aku nggak mau mainin yang baru. So kenapa saya takut kayak gini, gara-gara aku mainin terus padahal aku tuh nge-vlog tuh baru part 1, tapi ini udah kayak gini tuh udah lama banget, jadi aku nggak mau kayak kejadian. Jadi aku tuh kalau nge-vlog tuh ya cuma ini aja. Oke ya, tapi sebenarnya sih mau, tapi lagi males aja, lagi nggak mau ngambil di kardus di atas deket loteng yang pada ban. Sekarang yang kelima. Nah yang kelima, Squishy jumbo. Sebenarnya sih ada ya di loteng tuh tadi, sama yang sarang laba sih sebenarnya slime biasa ya, tapi pakai raket gitu. Oke, vlog Squishy and Slime kali ini aku sudah selesai. Jadi jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Bye bye, sampai jumpa di part kedua ya.